Finishis siis Erki Kütsvet kiirem, teine oli Alger Maasikmets, kolmas Kaspar Austa ja neljas Raido Rodanikort, nii et selline paremus järjest siis neile punktid vasemine väga esutud täna rajal liikamas. Siis teinma tervitame rajal ja vaatame numbrid 513 rühid, mööda meist Indrek Saugägi siin selle esimese raja aasa lõppus on 564. Väga isutalt võttis enne tõusu kiiretus aja ületas kergemalt. Näite, kuidas mööda on kuregi üles distantsi 4-3-6. Numbri allendel. Selle praegu ületab ka numbri 534 Külter Pedas.
on Karal ja Günteri järel numbri on 562, on Tarja Sõnaseks nüüdiksimäärat on Greta Hama. Esindajateks tulemas numbri on 477. Teitsa, mille.